Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Mizo Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái, añára ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Goto hailla 25 August 2021, 2017 25 August or maze Rohingyare genocide goijjé de, Rohingyar hala din, Rohingyar perecanir din. Bangladecor maze óite oinno oinno zagar maze Rohingya ókkol zeçé zeçé asé, Rohingyar perecanir din hísabe manar hísabe Mok ókkole ki goróssa? Goto hailla añí onorare ekkán jinis deháilam de, Maundor uttore óde óde military hókumote Rohingya ókkolore mariyore gat gat, mane ek gator maze hoócot dil de, gat ín duniyar decor maze pecar buijje, Hindu ókkolore thiañ dil de, ere de asé Hindu mora buli hoiyore, military hókumot de asé video banaiyore duniyare dehár. Hindu ókkole yían maze hañdar diye, thiañ di kini loi zai. E Rohingyar hélaf, e Rohingyar de asé aitté dui de party ókkole maze de nam ó diye, ere honna honna onora hoi fara. E dui lamba no zair. Ei, ín amotto aijja Rohingya, zettót maze Rohingyar genocide day hoiyore, 25 August maze ibar din manar. Ei Mok adde Bormai ki gó dóijje, video hín aijja moto noya gorí ore goto hailla dekí onora torjoma gorí dilam. Hindu maze de, ARSA bole Hindu maze de, Maundor uttore ítara Hindu mora híyanor de asé din falon goródde. Hotá buijjó né? Hálake yían bilkul sorasor golot, misá, yían military hókumote Rohingyar átiyar dóijje de tonzim ARSAr hélaf banaiye de duniyare de asé, ARSA maijje hoibolla. Maijje de military hókumote, moijje de Rohingya no. Hín mor kiyale bekkún Hindu. Baral, yían to goto haillare buzái di. Aijja moto ki goijjé sa Moge? Óde óde Mok ín aijja moto ki goróssa? Kiyólla Rohingyaye genocide day manar dua, Rohingyar perecanir din manar de, 25 August, ítara to hámaha yíanor ultha gorá no forer né? Yá aijja so, yíantu añí ekkán video download gorí diyí, onoráttu saite asan óibo. Yían 2012, tokriban 2012 maze. Maundor maze Mok ókkol goli military adde nizam óite, Mok ókkol goli ore de asé, Maundor maze Rohingya ókkolore haçi mariyore Maundore de asé, tobah borbad goijje de Maundor maze. Ere dát de Rohingya ókkol. Dát de miki Rohingya ókkol. Ar dáttu onti ítarare gór duar fura di haçi mari zettót maze Maundottu lorai inne, ítara Rohingya ókkol dát de. Ei zonne video hín ítara gorí rakí dil diyar age. Toi Rohingya ókkol ímukun dát de. Ere so onora Rohingyar átor maze ekkán kissú nai. Kiyólla ítarare haçi mari ere duñrat de, Maundor townottu duñrat de. Moge, military-ye, nizam bekkúne. Ítara dát de. Toi yíanore aijja etodin baade Mok ókkole ki gorá dóijje? Ere leikké de, zara Burmese fori zano, añí utu di de screenshot yían maze engori click bile onora dekíba. Ere leikké de, 2012 adde 2017 maze Bengali kola ókkole Mok ókkolore hondilla gorí zulum goijjé so. Tai iya. Háleke Moge Rohingyare zulum gorí, Maundor maze gór fura di Rohingyare haçi mari duñrat de, Rohingya dát de. Rohingya maitto uzar de no. Ere onora saile kiyal gorí saile ót gorí fariba. Maitto zade manúicor híinot duñra hondilla, hoikka duñribo, ar dát de híinot duñra hondilla. Duñra loire onora ót gorí fariba. Ín dát de. Ín bekkún dát de, honikare haçi zat de no. Ítarare haçer de, jan basaibólla duñrer de. Ere Moge ki hoór? 2012 de, 2017 maze hoó de, Bengali kola ókkole, Yakai ókkolore, Mok ókkolore hondilla gorí zulum goijjé so. Saile hoó de buzí fariba. Buijjó né? Ín hone tulodde, Moge, Moge tulodde hás gorí. Hotunot Rohingyaye genocide day manar de, hétolla. Buijjó né? Goto hailla Hindu ókkole, yar age hoi diba, Hindu ókkolore moijje buli hoiyore de asé military hókumote video banail de, íba itulle, aijja de asé 2012 video Maundor hás gorí. Maundor maze Rohingya ókkolore haçer de marer de Rohingya dát de yíanore ultha lekíyore, duniyare ultha zanar de. Hoó de 2012 adde 17 maze Bengali kola ókkole Mok ókkolore hondilla gorí zulum goijjé hoó de hín, tuáñra hín saile hoó de buzí fariba. Háleke hín hono Mogore haçibólla duñrat de no. Moge Rohingyare haçer de, Rohingya ókkole jan basaibólla dár goijjé. Toi Mok hoó de koum íba, mor bái, en hondilla hóraf so, ítarar erada ín no bodolibo, kiyólla ín jongoli januarottún aró bottor. Israel ki? Israel, Yuhudi, ítarar moto kissú no. Añár zana mozin. E Mok, e jongoli koum, inor montú Israel, Yuhudi to kissú no. Musolmanolla buli, buijjó né? Hettor ducmon Mok hoó de íba. Toóu ítara Rohingyar genocide de, Rohingya ek perecani din mana de dinor maze, ítara héçe uddú killing kecce gorédde. Agor video clip loi, 2012-or video clip loi. Buijjó né? Mok iínoré honó dino Rohingyar apna óibo héndilla no buijjó. Rohingya ókkol Arkanor zominor maze de hámaká za foribó, héçe bosobas gora foribó. Hók loiyóre zaiba, tará dóilla dent hók óiye ziyán hári loi, yían loiyóre zaiba ek nomborot. Dui nomboror maze Mok ebá loi. Duniyair torfóttu, kúla damagar torfóttu, kúla damagar luncuir torfóttu safety, security loiyóre zaiyó. Bormar safety yó no, Mogor safety yó no. Buijjó né? Kúla damagar torfóttu safety, security dibailla zaiyó né Arkanor maze, ar noóile no zaiyó. Ar noóile fottí din hoódde endilla Rohingya musolman hísabe ettefak óibar no sogói, bodnosib, yían de fottí din hoóir, ói no faror. Ettefak ói, endilla ducmoni loiyóre loron. E diyan torika eçe ar kiccú nái. Ite loi zaibo, ite dibo, ite dibo, in kiccú no. Ze dibo dók, ze loi zaibo loi zok, kúla damagar luncuiye council security, mane safety táa foribó. Safety táa foribó. Zeto din fán safety ek din dui din no. Zeto din fán, zeto bosór fán, Mok ókkolor nosol iín bodoli no zagói. Ziyíne Rohingyare genocide goríbolla cúru óite aijja foijjonto tarár koumor bútore hásot golai diyé, dórmo forok gorí, zat forok gorí. Híin zeto bosór fán bodoli no zagói, fissán fissán. Héçe Rohingyalla buli kúla damagar torfóttu safety, security táa foribó. Kúla damagar luncuir torfóttu. Yían sobse beci mozbut ówa foribó Rohingyattu ze, Arkanor zominor maze wafes zaibar cót. Buijjó né? Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingyar mosala yían de asé, zeddúr foijjonto zana zani goillám, zeddúr buzí faillám eriya, moulovi sáb. Mor buzá mozin hoitó gile, military hókumot táile yó Rohingyare, Rohingya hoi maniyore Rohingyar hók dibo de yían beci dure. Ar Moge zodi military hókumotore duñrai Mogor dec banaile yó, Moge yó Rohingyare hók dibo hoó de yían military ttún aró dure. Military gán keni gorí hañsé, yían ki hoibar né moulovi sáb? Military ye 1982-or kanun banaiyé, 2008-or kanun banaiyé, kanun hín mozin goittó gile yó kissú Rohingya ye hók fa. Rohingya hoi foggói ya Bengali hoi foggói ya Arkanor musolman hoi foggói. Military hókumotor eçe kissú acá borosa asé de, zibá kanun banaiyé, kanun mozin goille Rohingya, kissú Rohingya ye hók faibo. Lekin Moge zodi Arkanore alok gorí azad goródde óile, Mogor dec banadde óile, eçe honó Rohingya ye hók no faibo. Mog bilkul naraz. Kiyólla iín military hókumot diyore goráiye de genocide óite Rohingyare dec sára, tos sára, hók sára goijjé de ibá cúru óiye de Mog. Asas óiye de Mog. Mogor fisóttu háttela asé yían saá foredde añárattu. Moge kiyólla, honó hókumot no, Mog uggúa de terrorist átiyaror party. Ítara kiyólla dec alok goille Rohingyare hók no di farer. Ítarar fisé harát asé. Saá foredde yían. Mog kiyólla hókumotottú no powerful ói gel goi. Rohingyar mosala loi saile yó, oinno mosala loi saile yó. Mogore iín gorá báiye de Mogor asas asol Rohingyare genocide goráiye de uddúa India ye. Hotá yían buzá foredde. Ze Indiyar muúntu Bangladece ende baáttu mati faredde Indiyar kélaf. Aijja foijjonto Indiyar kélaf zai no fariyó, no faribó. Buijjó né? Kissúan acá borosa accíl, Rohingyar mosala yían Bangladece tíyaiyóre hál gorí dibar. Lekin Bangladec arekkán decór muhtáj. Yían óilde Indiya. Iín beggún zeddún goijjé, Rohingyare genocide óite, Rohingyare gór sára, tos sára óite, Rohingyare repatriation, wada asé no diyar, repatriation, mane no óibolla. Arkanor maze Rohingya ókkol hók no faibolla, iín beggún goráiye de óilde Indiya. Mogore théla de diyo Indiya. Ehón théla diye yó muúmikká dibo de ódde Indiya. Buzón né? Lekin Bangladec Indiyar hotár bare aijja foijjonto zai no fariyó, no faribó. Hoi faribó. Hoi faribó, añára Indiyar kélaf. Lekin ham no óibo. Buzón né, moulovi sáb? Tóile eçé tura bout Rohingyare Rohingya hoiyóre koumor nam mainní dibo óilde NUG háwai hókumot. Íba óilde cíng sára bolod goru. Eddur hoilé buzor. Íba bolod goru óile yó, íba to cíng nai. Buzor né? Íba zodi Allar hukum ki hoó de, añára Rohingya zobanor maze ekkán mesal hoó de, bilar báiggo sikka sikka hoó de, mesal endilla. Bilair báiggo sékka siriyóre zodi NUG háwai hókumote, Min Aung Hlaing or tottó ulot gorí diyóre zodi NUG háwai hókumot pawaror moijjé aái faille, ítara mani Rohingyare Rohingya hoi manibo hoiyóre ekkán hotá hoiyé. Yían yó tarár moksód hásil goríbolla. Héçe kissú maincóre Rohingya hoi manibo, lekin naingandar bútore manibo de. Bekkúnore noó yían yó, lekin ítara yó thaini dá hoi no mane. Aijja foijjonto ítara hoót asé de, Rohingyare añára Rohingya hoi manni, lekin naingandá hoi mannúm de, thainda manibolla buli báfa sinta gora foribó añárattú. Hone hoódde, ze Rohingyare Rohingya hoi manibo hoór, cíngcara bolod gorí ítara hoódde. Tóile buzá zadde, moulovi sáb, eçé honó mikká Min Aung Hlaing or héçe yó Rohingyalla háin nái, NUG háwai hókumotor héçe Rohingyalla háin nái, Mog bagir héçe bilkúl nái. Tóile emotte ki gorá foribó de Rohingyattú Rohingyar hók faite? Aññí dekí de diyán rasta. Moulovi sáb, añár buzá yían, diyán rasta. Ekkán de rifuji ókkol asé de, macállah, eçe tá asé koumor fuain ókkol. Tará hátiyar dóriyóre Arkanor zominor maze Allahu Akbar hoi lami Allar dalla nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ende bekkúnore failleyó, Butidong, Ratidong, ki hoó de, Maungdong, Butidong, Ratidong. Ziyán yar age Meyú Kerang hoi nam accíl. E zaga yíanore hári lon. Buzón né, Rohingya koum ettefak óiyore yíanore hári lon. Arekká rasta asé, yían ki zano né? Rohingyar murubbi ókkole ziyán rasta dóri boiriyé, United Nation ore dóri boiriyé, aijja foijjonto Amerikare dóri boiriyé. Muúmikká dode ítarare loi feca diyóre Mogore ók, military ók, háwai hókumotor ók, Rohingyare Rohingya hoi manon. E diyán rasta. Ekkán de siyasotor paáñçor maze zine ham gore ítara Amerikar loiyóre mili, United Nation loiyóre mili, ó zalem ókkolore feca diyóre zeddúr gorí fare, yían Rohingyalla kamiyabi. Arekkán hoóidde yían, hátiyar dóriyóre zaga hári lon. Hári loi duniyar muúntu dhíkela don, añára uggúa Rohingya koum. Añára hók añára sai. Zaga hári loiyóre dhíkela don, añára Rohingya koum. Añára zaga hári loiyóre hókumot goittó saidde no. Añárar hók zeibó, añárar hók diya foribó. Eén hoiyóre káthi thík gorí duniyar muúntu zaga hári loiyóre tíyon. Hátiyar dóriyóre tíyon, buijjó né? E diyán ham. Yían de aññí óiye bidó no dekír. Lekin uán asé aijja foijjonto. Honnán siyasotor paáñçor maze aiyóre United Nation óite loi Amerikare dóri, zendilla óibo Amerika Rohingyalla aijjó bála. Añára uikká sai no faijjum, nizor koumor báfa age báfa goródde. Amerikaye musolman, duniyar musolman maille marok goi. Añára ikká itta sai no farir. Añára Rohingya koumottú Rohingyar mosola, age Rohingya koumor mosola yían hál gorí fela dódde Amerikare laibo. Kiyólla Amerika United Nation or fúañti de tolla. Siyasotor paáñçor maze aiyóre ítara loi uddúa tiyai, héngori feca diyóre, ó zalem ókkolore zeddúr manai faro, yían Rohingyalla kamiyabi, buijjó né mor bái? Eçé baade oinno kiyór buzá, oinno dhoil dhoil ekkán gorí hoói aiccó, táke buzí faribán, kessú cíki faribán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zen dhoilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.